สวัสดีครับได้ยินไหมครับฮัลโหล
Hello, hello. Hi, students. How many students in this class? There only how many now? Four. One, two, three, four, five. How many students are there? Anyone? Hello yes ภูริเหรอครับ ใช่ครับ how many students are there in this class ครับ should probably be should we start now I don't know if คุณเอลน้องเอลอยู่ไหม do you have to check the name but we have the recording so I think it should be fine right it's being recorded so it should be okay um so I think we should start first of all can you hear me well everyone ได้ยินชัดไหมครับได้ยินชัดค่ะนะ okay maybe we turn on the camera for a little bit just to introduce ourselves เนาะอยากจะทำความรู้จักนิดนึงก่อนนะครับถ้าเปิดกล้องได้เนาะนะหรือเตรียมตัวนิดนึงจัดที่จัดทางอะไรนิดนึงเปิดกล้อง we are you all Thai ใช่ไหมใช่ไหมครับมีใครบ้างภูริอิมหรืออิ่มเนเน่คิดอิมค่ะอิมพาย are you all Thai ไหมครับเป็นคนไทยหมดเลยเนาะคนไทยหมดเลยครับปกติที่ฟินก็จะส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย เอ่อไม่มีใครพร้อมแบบเปิดหน้านิดนึงเหรอจะได้แบบไว้เป็นเรคคอร์ดเอาไว้ด้วยว่ามาเรียนจริงกล้องหนูพังนะคะขออๆเหรอภัยด้วยค่ะเออเพราะว่าจะบอกว่าอันนี้เรคคอร์ดอยู่ด้วยนะแต่ก็ผมก็เป็นคนแบบนี้แหละผมก็บ่นไปเรื่อยนะคือเนื่องจากเหตุการณ์เนาะเราก็จำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยผ่านกันมาแล้วก็รู้สึกว่าออนไลน์มันก็ไม่ไม่ค่อยสะดวก สำหรับทั้งสองฝั่งเลยเพราะผมก็จะเหมือนเนี่ยพูดกับอะไรก็ไม่รู้ส่วนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจเรียนอยู่แค่ไหนเนาะถ้าไปเรียนเจอกันก็ยังแบบมองหน้ามองตากันที่สำคัญอีกอย่างคือที่นี่มันเป็น lecture base อยู่แล้วเนาะไม่ค่อยจะมีกิจกรรมในห้องเท่าไหร่ก็ยิ่งขนาดอยู่ที่ห้องก็ผมก็พยายามกระตุ้นแล้วก็จะมีการพูดคุยสอบถามความคิดเห็นอะไรบ้างแต่ว่ายิ่งอย่างนี้ก็เงียบกริบเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะตั้งใจเรียนนะครับเนาะเพราะเป็นวิชาที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสำคัญแล้วก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆประเด็นใหม่ๆที่เราอาจจะไม่ไม่คุ้นเคยอยู่ก็นะอยากให้ตั้งใจเรียนกันจะได้เอาไปทำงานผมแชร์สกรีนเห็นไหมครับเห็นสกรีนที่แชร์ไหม เห็นครับเห็นเห็นค่ะค่ะอยู่นะโอเคso yeah I think we will start now if you have any questions comments or you want to I don't know say something just turn on your microphone at any time or you can type in the chat box I think yeah and I'll see it นะครับ so okay let's begin now my name is อาจารย์สุพจน์นะ I teach at the Srinagar University International College for Sustainability Studies in the Sustainable Hospitality and Tourism Management Program นะครับI've been teaching at Fin for I don't know, 8 years or something quite a long time mostly responsible for this course I also taught a few others before um, so uh, this is this course is kind of my expertise. So maybe I'll talk about something that are not in the slide. Try to add some cases, some new knowledge, and also maybe sometimes I disagree with the slides. That's how I do it because you can see on the slide that it's been made since 2014, which is more than 10 years ago. So some of the information probably are not very up to date. So
let me talk about this first. So in this course, you need to submit one report, right? One assignment, kind of an essay, talking about how to do sustainability audit of a tourist destination. Yeah, so there are topics that you need to cover, and there are concepts that you need to talk about, and you need to understand it first. But I have no concern over that, not because I'm not responsible for grading or marking your paper, but I think the staff at the college at Finn is capable, is more than capable of guiding you through that process of doing your assignment and submit it and get good grades. But what my concern is that I give you some knowledge that you will be able to use from now until you graduate, or even further from there, right? That's I think is the main goal for both of us, right? For me as a teacher and for you as a student, that why we come here today, or we do this, because we want you, right? Both you and me, we want you to develop and improve yourself and be ready for the future, right? Maybe you don't realize that too much now. It's normal. Same. I mean, I was the same when I was your age. That I didn't realize too much why I'm studying this, or what I'm gonna do with it in the future. Why this kind of knowledge is important, or things like that. Because I'm a Thai. Also, I study in Thai school all my life. I mean, not all my life, but when I was young, and in a Thai university at my undergraduate, then I went overseas to study my master's degree. That's when I realized a lot of things, and probably the age as well, but also the environment and stuff that changed my perspectives about life and things. And I think you would get to that point also in the near future, right? So let's start with the course. So the course is called STDD, or Sustainable Tourism and Destination Development. So you've done DA, right? Destination Audit already, right? So you know what a tourist destination is? Yeah? You think you know what a tourist destination is? รู้จักไหมครับ tourist destination ภาษาไทยเขาเรียกแหล่งท่องเที่ยว right? So tourist destination has to have some components, right? I think in the slide, I mean, in different textbooks, they might talk about different components, but actually they're all the same. But some books might say 4 A's, right? Accommodation, attraction, accessibility, and amenities. But in the slide in DA, I think they have also 2 more A's, which I actually forgot right now. Ancillary services and another A. What is it? Probably activities, right? But they're all actually the same. They are within the same area, right? But it depends on how you categorize those tourism businesses, into different categories. Because activities can be included within attractions, right? Because those are the places where tourists go and have fun and enjoy and do things, right? And ancillary services also can be included, or matched, or combined with amenities, because amenities are the things that help tourists stay more comfortable, like banks or 7-Elevens and shopping malls and stuff like that. So now that you have some idea about the destination, the tourist destination, how are we going to make the tourist destination more sustainable, right? You don't understand this word, right? Sustainable.
So what does sustainable mean? For me, sustainable, I think I should put it here in text so that it's easy to follow, annotate. So sustainability, most of the people say, okay, sustainability is about keeping things long term, right? Maintaining things, maintaining balance that's a little bit more, how to say, advanced, like maintaining balance between environment, society, and economy, right? Of course, there are these three dimensions in sustainability that people talk about, but mostly these are definitions. These are uh, even dictionary definitions, right? Which makes little sense. ไม่ค่อยมีความหมายมากนะ because what to keep long term and how long is it and how to do it, right? It doesn't give you the actions, right? What to do to get sustainability. It's so abstract. But what after I've thought about sustainable tourism for more than 10 years, I realized, okay, just make it simple. Sustainability is about making the world a better place. Right? I think everyone wants a better world. Do you want to live in a better world? Yes. No one will answer no, right? Maybe except a few people, I don't know. But almost all people would say, yes, we want to live in a better world. So it's a little bit less abstract, I would say. And what do we want in a better world? We want better environment. Yeah, we don't want PM 2.5. We don't want garbage and rubbish in the seas that animals can eat and die. We don't want to see dirty streets, right? We want to see beautiful nature. We want to see forests. Yeah. We want clean air, clean water, clean everything. So yeah, better environment. That's what all people need. We want better society too, right? Society that is peaceful, that people can live happily, right? No judgment, and safe for everyone, right? It's no scams. It's people respect each other and stuff like that. And also we want better economy, of course, where everyone can earn quite a lot of money. Everyone can live with a good life, good quality of life. Yeah, that everyone can have food and shelter. Meaning homes and houses and condos to live in, and nobody has to worry about where they how they're going to earn enough money to survive. Especially should try to improve the livelihood of the poor people. And there's a lot of talking about equality, right? Like how to make the economy fairer to everyone, like not like only the rich can get richer and the poor gets poorer, but the poor can get rich as well, and the rich have to be monitored and have to share the wealth and stuff like that. So better economy, right? Everyone can have good quality of life, nice houses, nice clothes, and good food to eat. So that has a little bit more meaning, right? But now what are you going to do? How to take action? You have to have responsibility. It's the responsibility of everyone to make it happen.
because if not you, who else gonna do it? Right? If not everyone, then there are some people who don't do it or even do something against this. What will happen? We will not reach sustainability, right? We will not achieve sustainability easily or in a short time, because what's happening right now is that a few people are doing it. A few people are trying to make the world a better place, but a lot of people are not, right? Some people are just doing nothing to make the world a better place. They just live their life and don't care. Or some people are doing bad things, right? Scammers, some politicians who are corrupted, or people who are selfish. Yeah. So that's sustainability for me. So that's like the first thing that I need you to know. And sustainability, as you can see, it's about environment, society, and economy. So it's about everything in your life. So in a way, it's easy because it's everything around you that you need to take care of. But most people will think it's not easy at all. It's actually difficult because you have to think about everything. You think about all your actions, right? All your actions, all of your actions matter. Oh, it's spelling. Yeah. So again, whatever businesses you're going to do in the future, whether it's going to be in tourism and hospitality or not, they'll have an impact. They'll have some impacts on the environment, society, or economy, right? And those impacts can be both negative and positive, right? Make more positive impacts than negative impacts. That's it, right? So when you realize that your actions or your businesses create impacts, you do positive more than negative. And then that's it. That's sustainability already. You are making the world a better place, right? By, for example, using less chemicals, right? Using less energy, using less resources, producing less waste, do recycling, buying from small companies, like small local companies, rather than buying from big companies or import stuff, right? Because you help poor people or not so rich people to earn some money, or also take care of your employees very well, right? Don't exploit them. Don't do child labor or following the laws and rules and regulations. Be a good citizen, right? Be a good citizen. เป็นประชากรเป็นพลเมืองที่ดี That's how you make a world a better place. And that is sustainability. That's why I said at the beginning that this course is very, very important. Not for just passing your course and get the grade and get the degree, but in all aspects of your life, into the future. Right. So, oh, sorry. That's it. And oh, how can I do this? No. Sorry. Yeah, so there's sustainability here, right? Which is a pretty good definition already, and you can quote this definition, of course, in your paper, or maybe not, because the source is Wikipedia, and probably you learned that Wikipedia is not a good source when you do academic paper assignment, right? And which I don't know why the slide use
Wikipedia is the source. Wikipedia can be a good starting point, same as now that everyone is using AI, right? And I don't know what is the policy of the Finn College about using AI, but you could use AI to give you basic understanding, right? That's good. And then you could build on that. You could use AI as a base, right? And then build up from there. Same as Wikipedia, you could use it as a base and you build up from there. But as you may know, that Wikipedia is a social media. So if you have an account, you can go into Wikipedia and change words in there. So it's not super reliable. But I mean, but this particular definition is pretty good. It's long term, there's systems and stuff. But as you can see, if you're new to this definition is kind of a little bit too academic, maybe a little bit difficult to understand. But you can see at the bottom, right? There's environment, society, and economy, right? That's communities, same thing as society, right? So we need to think about these three dimensions when we talk about sustainability. We want to make these three things better. I haven't used Zoom for a while, so I don't know how to take this one out. Anyone can suggest anything? Select. Oh, okay. How can? Oh, okay. Right. Let's delete photos. Okay. Okay. So we will apply the concept of sustainability to any kind of business, but in this course, we're going to look in particular at tourism and hospitality businesses, right? So especially to tourism destination. So there are many things that you have to concern with, right? Of course, the environment, right? Reducing pollution, doing waste management, producing less waste, doing recycling, energy conservation, energy saving, using less energy, meaning you produce less pollution because energy produces a lot of pollution. You know that, right? You're driving cars, even electricity that we use now, also produced from power plants, which use natural gas or oil or coal, and they're producing pollution. I think this is I'm going to talk about one case example of sustainability that is a good thing. I mean, it's a good case showing how would you think about sustainability, because sustainability is a little bit complex, right? It's complicated than what you see or what most people see. And that's why it's a little bit difficult. For example, EV, EV, right? Electric vehicle, right? So electric vehicle, like the EV cars and motorbikes, right? They do not produce it in itself. The cars itself has no pollution coming out of their tailpipe because there's no tailpipe to begin with, right? ไม่มีท่อไอเสีย because they use electricity
So it seems that, oh, this is good for the environment because when you drive EV, right? And a lot of people driving EV right now, probably some of you or some of your parents drive EVs. When you drive EVs, you don't see a lot of, you don't see anything coming out actually. So you think, okay, I'm green, I'm good for the environment. But actually, the electricity that is produced comes from coal, oil, and gas. So it's the same. In order to get the electricity, you need still fossil fuels to produce it right now. Most of the, like more than 80%, 85% of Thailand's electricity comes from fossil fuels. Only a little bit comes from solar energy, solar panels on top of your buildings, right? That's only account for less than 10%. So a lot of it comes from fossil fuels. And that means whenever you use electricity, you still produce pollution, but it's not from your car. It's somewhere else where they're producing electricity, big power plants. This is sustainability. You have to think far and wide. That's why it's a little bit difficult for a lot of people. Okay. But yeah, of course, these are good things. If you save energy, whether it's electricity or fossil fuels, like, benzene, diesel, always good, better than not saving. But, recycling, it's another good thing. But again, recycling is not everything. And I don't know if we have time, but if we do, I can also talk about that. So sustainable tourism is, combining the concept of sustainability into tourism businesses, right? Because tourism in the past, long time in the past, people call tourism as kind of soft industry or industry that doesn't pollute a lot, right? Because you don't see, hey, how come tourism produces a lot of negative impacts? It's not like factories. We don't have factories in tourism, right? But these days, I think most people understand that, oh, tourism produces a lot of negative impacts, yeah, in the world, such as everything, actually. Tourism produces every kind of negative impacts to the world. Imagine simply, so you are a person like living somewhere and you're doing things, right? So you're doing activities at home, right? So you eat, you throw away some rubbish and trash and garbage, you drive cars, you work and earn some money, but you may be, doing not so good things with your employees and neighbors and things like that. So your activities at home can cause some negative impacts. And then what happened? These activities still occur. You still do the same activities, you still eat and moving around, and of course creating, I think everyone has to accept that you create negative impacts all the time. And you could do positive as well, but once you realize that these are negative and those are positive, you do more positive, right? But anyways, you do some negative impacts, but instead of doing it at home, you do it at the tourist destination. Because you still have to eat and do things. Yes.
you do it at home, and then now you're going to Japan, to Tokyo, you still eat and produce waste, even though it's a little bit better, but because if you at home, maybe you throw away your waste anywhere, but in Japan they have, separate bins that you have to, but anyway, still you do that, right? So it's just moving the negative impacts from one place to another place. So tourism is doing a lot of negative impacts to tourist destinations, especially popular ones, right? I don't know if you heard that, but Japan is talking a lot in the past few years about over-tourism. Over-tourism. They are having too much tourists right now in Japan, and it creates chaos, right? Tourists don't respect their culture, and like, I don't know if you've seen the clip of like some old lady tourists trying to, follow a geisha, geisha, right? The Japanese traditional performing ladies, like trying go along the road, not just one photo, but many, many photos, trying to like get in the front and like, let me take your photo and stuff. And of course, tourists using their public transportation, using their resources and producing garbage and stuff. And that happens also in Thailand a lot, right? Because we are a very, very popular destination as well. And maybe a few of the Thai people and authorities are talking about that, but not so much. I don't know why. Maybe we love tourists. We love to have guests. But we have to think a little bit as well, right? Like Japan just has tourism increases in the past, I don't know, 5 to 10 years. But we have been a very popular tourist destination. I mean, Thailand has been a popular tourist destination since, I don't know, 20, 30 years. And Japan has started talking about it already. Like, what are we going to do? How are we going to try to limit or reduce the negative impacts from tourists? Like, they're thinking about like having less tourists, but in Thailand, free visa. Okay, everyone can come. We need more. Right? We haven't thought about that at all. So we need to motivate people in the tourism industry to think more about sustainability. Why? Of course, we want to make the world a better place, and we want tourism to help make the world a better place. That's obviously big reason. We want that. How can tourism do that? We are just, small companies, or we just like restaurant owners. You can do it in your small way. You don't have to do big things. You're not prime minister, right? A prime minister cannot even do everything. I'm not talking about any prime minister in particular, right? But but actually the main, not probably, yeah, I would say the main reason for this is because you want more tourists. Actually, you want more income, let's say. More income. Which makes sense for businesses, right? All businesses want more income. And how do you get more income if you're doing sustainability? Because you have better environment, better society, better economy. If, let's say, because if you have better environment, you have good nature, you have clean beaches, tourists will come, right? If tourists come to Pattaya, Hua Hin, Phuket, and they see rubbish all over the beaches, will they come back? If it's you, are you gonna come back? No. So that's like totally makes sense, right? It's very obvious, main basic reason why you need to do sustainability. Better society as well. If tourists come and then they get robbed, they get things stolen all the time, it's not safe.
there's crime, there's drugs, there's crazy people around. You're gonna come. Like, would you go to, I don't know, some countries that are so unpopular because of these situations? No, you're not gonna go there, right? Better economy as well. If people are not poor, right, and they live a pretty good life, tourists come and they see, nice houses and buildings, right? And it's really very much related to society, right? So if people are not poor, they're not going to steal. Probably, some people, they have, some mental problems. But I mean, generally, if you're rich, are you going to steal? Like, are you going to risk your life going to jail? No, right? So it's better economy, tourists would like to come to see nice buildings, right? Good infrastructure everywhere. Like, you are young, so you might not know that when it was your age, let's say, there's no BTS at all. MO, yes. There was mail bus, right? Not me, only buses. The first BTS line, right? The green line that goes across Siam Square. Began operation in 1999 after I graduated bachelor's degree. Just after I graduated bachelor's degree. I graduated bachelor's degree that year. And a few months later, BTS started their operation. But these days you can see, wow, there's so many lines, so many colors, green, red, blue, yellow, purple, pink, gold, even. And tourists coming in, if you go onto social media, they're like, wow, amazing. They love Bangkok because of the infrastructure and stuff. So if you don't do everything like that, like trying to make our place better, tourists won't come, right? And then if they don't come, how are you gonna survive? Like, how your business are going to survive, right? So it's a common sense, I think, sustainability. But a lot of people in the past didn't think about it. But I think the new generations are talking more about it because you guys have been through some problems, right? In the past, maybe there's not a lot of people, so not a lot of problems. But these days, you see a lot of problems and you realize, oh, we need to do something about it. So yeah, tourism has to change itself and become more sustainable because we want to survive, right? So sustainable tourism is about making less impacts, especially negative impacts, but increase positive impacts, such as employment to local people, right? Local people, let's say anywhere. I don't know where you come from because normally when I go to the class, I'll ask your background a little bit, having to know each other, that's better. But let's say most of you come from Bangkok, and I think you have used MRT or BTS before, right? You know that tourists, how to say, dissatisfaction or unhappiness to local people in many ways, even if they don't behave in a bad way. Like, let's say if you use BTS or MRT during rush hours and you see a lot of tourists coming in, you can say they're tourists because they're definitely foreigners, or maybe even if they look like Thai people, but they wear like a normal dress, like a relaxed dress, not like a work dress. Yeah, they're tourists, and they jamming our public transportation, right? When we want to get somewhere because we need to go to school, we need to go to work, or we need to go back home in the evening. And that can happen to many other places
like Pai. Maybe you've heard about Pai, that a lot of Israelis are now, kind of occupying Pai, right? There are so many of them and creating some problems. And locals, most of the time, if they don't work in tourism businesses, they don't feel happy, right? Like if you do something else and there are a lot of tourists coming in and using your resources, using your things and compete with you. Like, let's say if you go to a shopping mall in the food court and you want a place to sit to eat your food, and there's no place because all these tourists, like have you been to Terminal 21, the food court, it's crowded with tourists. And you just want a place to just sit down with some friends to eat and enjoy, and there's no place. You feel like, too many tourists. I hate them, right? But if they realize, or if you realize that, actually tourists have some positive impacts as well. They're coming in and bringing in some income, right? Making lives better for some people. It would be much better. So employment to local people is kind of a thing, right? Employment, and also you can buy things from local businesses. So they realize that, okay, they have some positive impacts from tourism businesses. Right? So you have to think about environmental impacts, economic impacts, and social impacts as well. Right. Environmental impacts is a little bit difficult because most of the tourists coming in, they use resources and then throw away trash. How can they be beneficial to the environment? They can, because if they have the awareness and if we have, good laws and regulations, they have to follow, right? And they will also make the environment better. Or we can design some activities, right? That like planting trees or going to the beaches and collecting trash. There's a lot of activities like that. Also, I don't know if you've ever seen on social media, like tourists going with a black bag, right? ถุงขยะ, right? Black rubbish bag, and then collecting trash from the beach in Thailand. But they can have that kind of positive impacts in the environment. Of course, economic impact is very obvious, right? They come and they spend money, right? But especially if they spend money to local people, that's the best thing, the best economic impact that tourists can have. Societal or social impacts. A lot of tourists coming in, get drunk, fighting with each other. Maybe you've seen some clips about that. But a lot of tourists coming in appreciate the local cultures and traditions and keep them going, because local people realize that, wow, our local culture is very beautiful or very respectful, and we need to keep our culture alive. So that can have positive impacts to local cultures as well. So tourists can have both positive and negative impacts. We need to make them realize that, in order to make tourism going in the long term, we need tourism businesses and the tourists coming together, right, to work and make tourism the driving force for sustainability. Make tourism, make the world a better place, right? But in this course, I mean, and also there's government, right? But in Thailand, we don't want to talk about government a lot because, there's some issues, right? Let's say, I'm not going to say this is on record, but I think everyone knows that government in some countries are not so reliable, let's say. But obviously, we cannot deny that government has a big role to play, because they obviously have the laws and they have the budget and have many things. So they have to play a big role in sustainable tourism as well,
right? So there's tourists, there's tourism businesses, and there must be the government to, help make this happen, right? And the local community also play a role, right? They have to learn and aware and be a part of this as well. So tourists cannot do it alone, right? If tourism businesses don't help the tourists, like even if we have good tourists coming in, like let's say all tourists coming into Bangkok are very, very good. They have good mind. They want to make Bangkok a better place, but the tourism businesses don't care, right? So they don't give the opportunities to the tourists to do it, right? But then, okay, if the tourism businesses are good as well, right? Tourism business and tourists together can make Bangkok a better place because they can like go around to local areas, like into like small communities like Bang Kat Chao, Gudi Jean, อะไรล่ะตลาดน้อย to help make local communities grow, right? And appreciate their own culture, right? Talat Noi is very famous for graffiti and also some old Chinese places, right? Bang Ka Chao is very nice. Have you been to Bang Ka Chao? It's green. It has some nice old Thai traditions and Mon traditions as well. And Gudi Jean, I don't know if you've heard about this place. It's a combination of like Portuguese and Vietnamese and what else? So they have like 3, 4 cultures within the same place. And tourists coming in and then we can and businesses also take them there, right? And doing good activities, making the good place. But still, there's a lot of things that also the governments have to do, right? The governments, like Bangkok governments, like Mayor Chachat or his team, and also the Thai government, you have to also appreciate this and promote, right? They have to say, okay, tourists coming in, you should do this. You should not break the laws, of course, and you should go to these places so that your money can contribute to making these places better. And also they have to promote the businesses, right? They have to help and support the businesses that do this kind of sustainable tourism. Because if they just go around and say, okay, we want more tourists, however, right? We don't care if tourists come in and do bad things. We just want more tourists. If the government says that, that's not good for the sustainable tourism, right? So yeah, 3 pillars again: environment, society, economy. And there are so many things to think about. There's a lot of, you can see from here. You want me to go and over everything, but I think most of the things I talk about already, but maybe a few things I haven't talked about. Okay, pollution, air, water, noise, and visual. Mostly when you talk about pollution, มลพิษ, right? You think about air and water, มลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ. But there's other things as well. Noise pollution, มลพิษทางเสียง, right? When tourists coming in and then they stay up at night and drinking and playing loud music, right? Disturbing the neighborhood. Visual pollution can come from all sorts of things. Maybe tourism, not so much, but I give you some examples like garbage on the streets can be visual pollution as well, right? ภาษาไทยเขามีคำจะเรียกว่าคำน่ารักหรอคำว่าอะไร ไม่น่ารักเขาเรียกทัศนอุจาร์จริงๆเรียกว่ามลพิษทางสายตาก็ได้ง่ายๆแต่มันมีคำว่าทัศนอุจาร์ด้วยไม่รู้เคยได้ยินไหมโบราณนิดนึงนะครับ Also you could think about like the wires on the poles, right? That's kind of becoming now not visual pollution, but the icon of Bangkok ไอ้สายไฟกับเสาไฟที่มันระยงระยางกันเนี่ยนะครับ
Okay, it's conservation, right? You need to make and preserve some places like landscapes, townscapes, wildlife, cultural landscapes, like temples and old places, but also natural places. You need to conserve them. There's a lot of things related to government, right? Public policy and the business or industry นะความหมายใกล้เคียงกันครับ tourism business tourism industry they have to have codes of practice among themselves right there are a lot of societies and associations like Thai Hotel Association สมาคมโรงแรมไทยand there are other many associations I don't remember their names they have to come together and talk about this and try to also um, regulate themselves as well, right? And they have to uh, work with the government and others. Right? Resource use, as I mentioned that already. You drink water, like you drink, I don't know, 5 bottles of water at home, but now you come to another place, you still drink a lot of water. And that water, also you compete with local people, right? Let's say if you go to some places that water is scarce, น้ำแบบขาดแคลน and if tourists come in, like especially islands, right? You know that islands have less water, fresh water. น้ำจืด fresh water is main problem in many islands in the world and in Thailand as well เนาะน้ำจืดเป็นปัญหากับเกาะมากๆเลยนะครับถ้าใครเคยอยู่เกาะหรือไปเที่ยวเกาะหรือว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทในเกาะ you know that they have to import fresh water from mainland เรามาจากแผ่นดินใหญ่เนาะเกาะต่างๆเนี่ยต้องเอาเรือไปขนน้ำ so and you compete with local people who live there เข้าไปแย่งเข้าไปแบ่งแล้วกันแชร์เข้าไปใช้น้ำร่วมกันตรงนั้นก็ทำให้มีปัญหาเรื่อง resource scarcity คือทรัพยากรขาดแคลนได้เนาะมีเรื่อง tourist behavior benefits of tourism ใช่ไหม host community local people do they get the benefits if they get the benefits I mean that's kind of I don't know it's not a bad thing but I don't know it's like if you let's say you get benefits off of something you tend to support it right คือถ้าเราได้ผลประโยชน์จากบางเรื่องหรือบางคนหรือบางอย่างเราก็ค่อนข้างจะเชียร์เขาใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติดังนั้น it's nature human nature right so if local people realize that they get benefits from tourism they also will help and try to make tourism sustainable right there's so many things that as mentioned and everything has to work together you have to think about all 3 dimensions at the same time all the sectors ภาคส่วนต่างๆ have to work together because like I mentioned before tourism make use of the environment and culture as well as their products ใช่ไหม tourism ไม่ได้มี product จริงๆแล้ว tourism เขาไม่นับเป็น product เขานับเป็น service ใช่ไหมครับ but if you think about tourism as products you can think of environmental products or cultural products right tourism sells what beaches forests mountains they sell like cultures like Songkran or if we are Thai we go to some places to see some culture right we go to the north to see different culture like Lanna culture we go to the south we have different food is culture as well right we go to places for religion purposes นะไปทำกิจกรรมทางศาสนาก็เป็น culture อีก so when people move from one place to another to do activities that's tourism right and the purposes can be cultural or natural or leisure for just enjoyment but tourism sells these things so it's a common sense that we keep these things in a good shape have to keep cultures authentic and local have to keep environment beaches forests mountains look nice
for tourists to come in, right? If we destroy things, we have bad environment, bad culture, bad economy, bad society, crimes, poor people, homeless people sleeping around, beggars, ขอทาน on the streets. Do you want to come to go to those places? No, tourists won't come back, right? Right, culture, right? Local people, yeah, eliminating poverty. Okay, here are some trends in sustainable tourism, and I think this is the, not the end. โอเคเนี่ยผมกำลังมีปัญหากับสไลด์เหมือนกันสไลด์อันดับแรกเลยข้อมูลอะไรต่างๆอาจจะมีอย่างที่ว่าไม่อัปเดตเลยอะไรบางอย่างแต่ว่าที่สำคัญคือเรียงสไลด์ได้ค่อนข้างงงๆมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มันมาโผล่ตรงนี้เนี่ยเทสเ t ชันท้ายนี่น่าจะไปตอนต้นๆเนาะหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันอันนี้ความคิดผมก็แล้วกัน So tourism types or tourist destination types, so they're nature-based, man-made, cultural and heritage. Yeah. So we talked about that already, right? Like beaches, mountains, safaris, animals, right? That you can do so many activities. And you need to keep nature in those places nice, right? So people could go back. Let's say if the beaches are dirty, there's rubbish floating around on the water, nobody can go. If the animals are not there anymore because they are hunted down, right? ถ้ามีคนไปล่าสัตว์หมดเลย nobody will go because they can't see elephants and things, right? Same as these places, man-made resources, amusement parks, like theme parks, no? Yeah, เขาเรียก theme park อะไรเงี้ย aquarium zoos. You have to keep these places nice, keep the animal happy, and also you know, like things like that, and culture as well, right? Festivals, religious places, and buildings, you have to keep them look nice and clean. And then also people who live in those buildings or people who live in villages. In Thailand, there are many homestays, right? And people who actually live in the villages or the communities welcome tourists to live like them. And it's very, very popular. I don't know, it might not be super popular among Thai tourists. I do that sometimes, but I understand also that I'm kind of like, we sort of know how other people live, even though you're not from that area or you're not like from rural area, you might have seen it or might have heard about it or might have experienced a little bit of it, and you think, I know maybe I go there once or twice is enough. Like I've been to I've been in a homestay with Hill tribe people ชาวเขานะครับ for 5 days or a week. I don't remember. Long time ago when I was younger. It was a good experience, but I did that only once and that's it ไปแค่ครั้งเดียวเองจริงๆอยากไปอีกนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยหลายๆอย่างเราก็มีเรื่องต้องทำหรือว่ามีที่ที่อยากไปเออมากหน่อยเนาะแต่ก็ยังคิดถึงตลอดนะคือไปนอนแบบบ้านไม้ไผ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนาวมากนอนอยู่บนดอยเลยที่ที่อยากไปอีกแต่ไม่ได้ไปอย่างหนึงคือไปยากมากนะครับเพราะนอกจากจะต้องไปถึงที่จังหวัดแล้วตอนที่ผมไปเชียงรายใช่ไหมก็ต้องไปต่อรถกระบะกระเดกเข้าไปอีกแบบเป็นชั่วโมงอะเนาะก็แต่ก็ทำให้ได้รู้จักว่ามันมีอะไรแบบนี้ในเมืองไทยคืออาจจะเคยเห็นบ้างเคยอะไรบ้างแต่ไปสัมผัสจริงๆแล้วก็มันมีจริงๆแบบเลยเด็กต้องเดินข้ามจากภูเขาหนึ่งไปภูเขาหนึ่งเพื่อไปโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอะไรที่ประทับใจอยากไปอีกครับไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปไหมนะครับอันนั้น20 ปี20 ปีแล้วพวกเรายังไม่เกิดอ่ะเอออืม แล้วผมก็ไปโฮมสเตย์ที่อื่นๆอีกหลายๆที่ที่มันก็ไปง่ายเข้าถึงง่ายแบบจอดรถลงแล้วเดินนิดเดียวถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างชาติจะชอบมากแบบนี้เพราะว่าเขามาจากต่างวัฒนธรรมแบบสิ้นเชิงเนาะอย่างของเราแบบก็ใกล้ๆกันอ่ะไปถึงก็อาหารคล้ายๆกันวิธีการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆอากาศอะไรเงี้ยมันก็ก็เลยไม่อาจจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่าที่ควรหรือเปล่าโอเค มีอะไรอีกนะโอเคเทรนไปเร็วๆนิดนึงกันเดี๋ยวเบรกจริงๆก็จะเบรก3 โมง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะให้จบสไลด์แรกผมสอนเร็วไปไหมผมรู้สึกว่าผมลืมบอกแต่แรกที่ผมบอกแล้วว่ายกมือได้นี่คืออีกอย่างหนึงคือผมพูดเร็วนะแต่คิดว่าเนื่องจากบันทึกไว้ก็เราก็อาจจะขออาจารย์อาจารย์ปรินเอาไปดูอีกทีหนึ่งด้วยก็ได้นะครับผมพูดเร็วเนาะเพราะฉะนั้นแบบยกมือหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้อาจารย์พูดเร็วอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Okay, trends. Actually, that's the main thing for these slides, no? They're old. They're 10 more than 10 years old. So the trends changed a little bit here and there already นะเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับ Like green hotels and eco hotels. It's still a trend, but not as popular anymore in the past, like the hotels that are built in the forest, right? Like kind of popular and they're kind of like wow. Yeah, because you live in like that. You live in they built on a tree, like treetop hotels and stuff. But this is green and eco hotels can mean all hotels now. Most of the hotels in the world, the hotel industry is moving towards sustainability since many years ago, like a few decades ago หลายสิบปีแล้วนะครับโรงแรมหลายๆที่เนี่ยตอนนี้คือใช้เทรนด์เรื่อง sustainability เป็นเรื่องเป็นแกนหลักมากเลยนะไปดูได้นะครับ from big chain hotels major hotels you will see right like when you go stay in a hotel you see like okay please reuse the towels ใช่ไหมช่วยใช้ผ้าเช็ดตัวทำได้ไหมหรือว่า if you don't want to change the bed sheet you put out the sign right so don't change the bed sheet ใช่ไหมเขามีทรายให้เราเลือกได้ว่าไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนไม่อะไรเพื่อช่วยเขาก็จะมีอธิบายเพื่อช่วยลดการใช้พลังงานลดการใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ so most of the hotels are quite into sustainability right now no? Eco labeling this is actually big thing I mean it's a major thing it can be a whole slide by itself นะ eco labeling คืออะไรคือเขาเรียกการรับรองความยั่งยืนหรือความเป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกันแต่เขาเรียกสั้นๆว่า eco labeling นะครับก็คือเลเวลที่เกี่ยวกับเรื่องแบบสิ่งแวดล้อมจริงคำว่า eco มันคือนิเวศวิทยา no ecology แต่ว่ามันเอามาใช้สลับกันนะมันมี sustainability eco green อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะใช้วนๆกันประมาณนี้แล้ว eco label ก็คือการขอการรับรองเนาะ certification that your business is doing sustainable business or sustainable tourism ใช่ไหมเป็นธุรกิจที่หรือว่าการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนก็ต้องมีการรับรอง you cannot just say it you have to get some certification ไม่รู้ว่ารู้จัก ISO ไหมอาจจะเคยได้ยินไหม ISO นะครับก็คือเป็น certification ที่รับรองเรื่องการทำธุรกิจแบบมีประสิทธิภาพต่างๆอันนี้ก็จะเป็นบอกว่าธุรกิจนี้มีเอ่อเอ่อความยั่งยืนนะครับมีเขาเรียกว่า third party ก็คือบุคคลที่สามเข้ามาช่วยยืนยันเราไม่ใช่พูดกันเองอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติในแวดวงธุรกิจทุกอย่างที่มันจะต้องมีการรับรองโดย third party อย่างที่เขายกตัวอย่างคือ Green Key กับ Blue Flag นี่น่าจะเก่ามากแล้ว Green Key เขาได้ยินแล้วของเมืองไทยจะมี Green Leaf ใบไม้เขียวอันนี้ใช้ของกับโรงแรมนะครับแล้วก็มี G Green อันนี้เป็นของรัฐบาล G Green ก็จะใช้กับธุรกิจหลายอย่างมากนะมีเยอะเลยนะครับทั่วโลกทั้งระดับโลกระดับประเทศเนอะ there's national level global level eco labels so many labels that now it's for the businesses to attract customers. So in this case, to attract tourists who think about sustainability. ใช่ไหมถ้าเกิดทัวริสต์แบบเฮ้ยฉันไปเที่ยวแต่ฉันอยากทำให้ประเทศนั้นหรือเมืองนั้นเจริญดีขึ้น sustainable ขึ้นก็จะเลือกใช้บริการกับบริษัทที่ sustainable แล้วจะรู้ได้ยังไงบริษัท sustainable ก็ต้องมี labels think of labels as your degree ที่เปรียบเทียบกับเป็นปริญญาก็ได้เราต้องได้รับการรับรองใช่ไหมว่าเรามีความรู้ไม่ใช่คุณใครเนี่ยเมเน่ภูริอินกิตตี้เดินไปที่บริษัทบอกว่าหนูสมัครตำแหน่งนี้ค่ะหนูทำได้บริษัทไม่เชื่อถูกไหมครับบริษัทต้องขอดูเลยการรับรองบางอย่างก็เช่นใบปริญญาดีกรีเหมือนกันนะครับเป็นเซนส์เดียวกันกับอันนี้ Adventure tourism increasing maybe
it's been increasing all the time. Adventure tourism is going to rural area or natural area, right, to explore things and do adventure activities. Green travel packages, again, probably similar to green hotel, green travel packages ก็คือพวก tour operators ใช่ไหมบริษัททัวร์ they are also putting this because sustainable tourism has been around more than 20-30 years, right? But this lights it's 10-11 years old. So nowadays it's not so much of a trend now. It's more like a normality, like a new normal นะได้ยินกันบ่อยๆในช่วงโควิดมันเวลาอะไรมันปุ๊บมันเปลี่ยนแล้วมันก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่แล้วกันก็คือเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับ Most of the tour companies now they understand sustainability and they talk about taking tourists to do sustainable tourism activities. Staying in eco lodges, learning the lifestyle of local communities, participate in like garbage collection ใช่ไหมมี activity พวกนี้เพิ่มขึ้นเยอะอยู่แล้วนะครับเนาะ Okay, so that's it for the first slide. We have six slides, I think. I mean, 6 chapters or 6 units to cover in 5 days. Not 5 days, 5 sessions. And I think I always do this. Most of the time I go very quickly and then at the end I sort of stretch out a little bit นะส่วนใหญ่ชอบไปเร็วแล้วพอไปเร็วปุ๊บก็มันก็จะเสร็จแต่ตอนท้ายก็อาจจะต้องยืดนิดนึงหรือมีอะไรแบบมาคุยกันได้นะครับ Okay, so let's have a 10-minute break 10 minutes พอเนาะเราไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ออกเหมือนอยู่ไปที่คลาสเนี่ยมันจะแบบออกไปซื้อน้ำซื้ออะไรก็จะให้เวลาเยอะกว่านี้หน่อยอันนี้เอา10 minutes พอก็จะได้ไม่จะได้กลับมาเร็วแล้วก็จะได้จบอาจจะเร็วนิดหนึ่งโอเคไหมครับยังอยู่กันไม่เอ่ยฮัลโหลกลับมาตอนบ่าย3:20ได้ครับ ได้ค่ะ ครับโอเค ใช่ค่ะ Okay, so we have about hour and a half left. I think I can probably finish this, but let's see. Let's see if we could finish the second set of slides or not. Right, so we talked about sustainability and forgot to turn. Okay, and why is it important and how to do it? We need to take actions making positive impacts more than negative impacts, right? And then how to apply the sustainability concepts into tourism, right? Making tourism more sustainable, doing sustainable tourism practices, and there are many stakeholders involved, right? The government, the businesses, the tourists, and also the local people. Right? They all need to think and do sustainability in order to make tourism more sustainable. And tourism is the biggest industry. I think I forgot to mention that tourism is the biggest industry in the world right now. เราอาจจะไม่รู้นะครับธุรกิจหรือว่าภาคธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้คือธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยการท่องเที่ยวการให้บริการนะครับโรงแรมที่พักร้านอาหารรวมๆกันทั้งหมดนะครับ all together they account for more than 10% of the global GDP นะครับมากกว่า 10% ของ global GDP มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการและการท่องเที่ยว so they have huge impact. So now we know what is sustainable tourism. So how are we gonna, do something to make tourism more sustainable? So first we need to study about the market for sustainable tourism, meaning the tourists, right? Our customers, who will be the customers for sustainable tourism.
so that we can develop our tourism services and businesses to serve those people. They are our target market. อาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว target market, right? I mean, not all tourists think about sustainability and sustainable tourism, but a lot of them do now. But who are they? And there are also some limitations. We'll talk about that as well. ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าหัวข้อที่ 2.2 เนี่ยน่าจะไปพูดตั้งแต่สไลด์1 chapter 1 limitation, but it's here anyway. So markets for tourism เนาะอันนี้อาจจะเรียนในวิชาอื่นมาบ้างแล้ว right? So a market is a place where sellers and buyers meet เนาะก็คือที่มาแลกเปลี่ยน from you have something, either it's a service or a product, and then some people want it, and you exchange your service or your product with those people in exchange for money, right? It's called transaction. Transaction นะครับแปลว่าการแลกเปลี่ยนซื้อขาย that happens in what is called market. Market doesn't mean just fresh market or supermarket ไม่ได้แค่แบบตลาดสดหรือตลาด supermarket อะไร Market is anywhere, right? And now it's online, right? A lot of the market is online right now. So what is the market for sustainable tourist destination? So a sustainable tourist destination is a place where you have 6 A's, right? All the 6 A's, all the services provided for tourists within the same place, and all those services and businesses are sustainable. Or maybe not all, but a lot of that. A big part of that destination should be sustainable. You have like green or eco hotels, right? Eco tour operators, green tour operators. แล้วก็มีอะไรอีกอะ green restaurants that try to reduce their food waste อาจจะเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า food waste นะครับก็คืออาหารเหลืออาหารทิ้งอาหารเหลือทิ้ง it's also a big concern right now for a lot of food businesses ธุรกิจอาหารตอนนี้ก็กำลังตระหนักเกี่ยวกับเรื่องอาหารเหลือทิ้งทำยังไงที่จะลดตรงนั้น so these businesses provide benefits to both local people, the environment, society, economy, and also the tourists, right? So they have to satisfy the tourists as well. And it's a big trend right now, yeah. And there are more and more tourists who are eager to experience this type of tourism. So the market tourists who are eco-friendly. And these days, you might think of European tourists, right? Most of the European tourists, like sustainability is a really big thing in Europe, right? So a lot of European tourists know and aware, and they have the mindset on sustainability. So when they want to travel, they will look for sustainable tourist destinations. So when destinations have facilities that improve lives of the local people, improve environment in the area, right? They want toมันมีคำผมลืมไปละเมื่อสัก5-6 ปีที่แล้วนะครับมันมีแคมเปญหนึ่งของสหประชาชาติ United Nations World Tourism Organization ผมลืมคำไปแล้วเขาใช้คำว่าอะไรมันอยู่ประมาณว่านะฮะ something like make tourism more meaningful, right? Purposeful tourism การท่องเที่ยวอย่างมีจุดหมายอย่างมีวัตถุประสงค์อย่างมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายนั่นคืออะไร what is that purpose or meaning? The purpose is to make the place that you visit better,
ใช่ไหมผมพูดคำนี้บ่อย better เนอะ sustainability แล้ว making your place better but when you travel also you want to make that place the destination that you travel to better as well so they want to contribute นะอยากมีส่วนช่วย to making destination better whether it's in the in terms of the environment society or economy so it's demand for greener options, right? Green hotels, activities that benefit local people, activities that help improve the environmental conditions, like collecting garbage, as I mentioned, or planting trees. It's just becoming more and more popular. I don't know. So in Thailand, if you ever, maybe you have ever, maybe I think Finn also take you to some of those activities, right? Planting mangrove รู้จัก mangrove ไหมครับ mangrove ก็คือต้น mangrove trees ต้นอะไรนะโกงกางนี่ตั้งนาน so there's a lot of those activities as well right that Thai people also participate in and also a lot of companies a lot of hotels hiring local people and they advertise that as their sustainability practice sustainable tourism practice so that when guests or visitors come in they realize okay they are giving benefits to the local people not anyone right I don't know if you watch White Lotus รู้จักซีรีส์ White Lotus ใช่ไหมครับผมสารภาพก่อนเลยนะมอบตัวเลยว่าผมไม่ได้ดูซีรีส์แต่ว่าดูเป็นพวกแบบช็อตคลิปหรือว่าเป็นอินเทอร์วิวอะไรต่างๆก็แล้วก็มีคนอื่นเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยยังไม่มีเวลาดูแต่จริงๆผมก็สามารถดูได้มันอยู่ใน Max นะครับ HBO Max application เอ่อซึ่งผมก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ดูจริงจังเนาะ But if you have heard, right, Lisa plays a role as a staff of White Lotus Hotel in Koh Samui, right? And Lisa is a local in that series. Also, as most of the Thai staff in that resort come from local area, right? So that's a trend that probably I wouldn't say it's a trend or it's a norm right now that if possible you should hire local people because that make tourism more meaningful, right? More purposeful because you just don't build like a big hotel, and then you hire people from other places to come in because it won't benefit too much to local people. And also, like, let's say if you're from Bangkok and you go to work in Koh Samui, maybe you like it, but a lot of people don't like it that much. They may stay for a year or two, and then they move back to Bangkok or they move to other places to gain other kinds of experience. But if you're a local people, you live nearby, your home is just next to the hotel, you come to work, it's easy for you. You feel like, okay, it's good job and I get to stay at home. And also local people have more knowledge about local areas, right? So they can give recommendations and suggestions. Like if a guest come in and ask you, hey, which restaurant should I go? Right? If you're not local, you say, I don't know, right? Or maybe you know one or two. But if you're a local staff, you could tell much more in-depth information, right? Okay, what kind of food you like? You like local food? You like international food? Like Indian, Japanese, Chinese? I have all the options here. I can call you how much you want to spend, like what is your budget, right? So you have a lot of that knowledge as a local staff as well. So yeah, it's a big trend. And then this is another thing that is, I think it's important
the term mass tourism. I don't know if you heard about this term mass tourism คือการท่องเที่ยวมหาชนการท่องเที่ยวมวลมหาประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่การท่องเที่ยวแบบ mainstream right mass tourism is like mainstream tourism is what you see most of the time it's still mass tourism in the past let's say like 10 years ago or something when these slides were made mass tourism is seen as negative. It's a bad guy because it's like this, you see in the picture, right? A lot of people coming into the same place. There's only a few places. You think of Pattaya, for example, so many tourists, so many businesses, so crowded, so dirty, a lot of crime, all sorts of negative impacts, right? Like most people, I'm not too sure about the percentage, but I still think maybe more than half of the tourists still like that. Like you want to have to go. There's a must go and must see places. And then when you go there, it's so touristy. เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ touristy ก็คือแบบที่มันแบบแหมสร้างขึ้นหรือว่ามีบรรยากาศในแบบทัวริสต์ทั้งนั้นเลยทัวริสต์มากๆนะครับ it's so touristy which is not totally bad. I mean, it can have some benefits too. Like there's a lot of money going into that place, and then they can create a lot of jobs, but there's also a lot of problems coming, like pollution, you know, competition for natural resources, crime, crowdedness, a lot of negative impacts. But when people think about sustainable tourism, they think, oh, sustainable tourism has to be like in rural area, in natural area, or in far away places where there's less tourists. Yes, those places can do sustainable tourism and it can be done relatively easily. ง่ายกว่า because it's less tourists to begin with, so there's less pollution. There's not much resource competition. A lot of things. So, and also like when you think about sustainable tourism, first word you see on the left, right? Ecotourism. Oh, travel to natural places or cultural places. Ecotourism can be cultural as well. Cultural and not natural together. Is considered sustainable. And that's true. But mass tourism has to become sustainable as well. Like even tourism in big cities like Bangkok, for example, there's so much tourists. Like we are one of the most visited cities in the world, right? Like, I think number one and number two, like for many, many years. We have more than 25 million visitors, tourists, right? 25 million tourists coming to Bangkok every year. If you've been, of course, to places in Bangkok, you see, like if you go to Grand Palace and those places, you see a lot of tourists. You go to Yawarat or even Siam Paragon or a lot of shopping malls, they're crowded with tourists and visitors coming from all over the world. But even that, we have to think about sustainability. Of course, it's going to be much more difficult than ecotourism, cultural tourism, adventure tourism, rural tourism to make mass tourism more sustainable. But that's the big part of tourism industry. And if we don't deal with that big part, only small parts of tourism industry become sustainable. Overall, tourism is still not sustainable. You know what I mean, right? So we have to deal with mass tourism as well. How to manage these mass touristy places like Bangkok, Pattaya, Phuket, Chiang Mai. How to make it more sustainable.
that's a very difficult task to do. So when you do your assignment, probably you should choose your examples from smaller tourist destinations เนอะถ้าเกิดตอนทำ assignment ต้องเขียนพวกตัวอย่างยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างที่มันอาจจะไม่ใช่แบบ mass tourist ขนาดนี้เพราะมันสามารถทำได้ง่ายกว่าเนอะก็เกิดขึ้นแล้วในหลายๆที่ mass tourism is still a little bit far away from sustainable tourism, but we need to make it more sustainable somehow. เนี่ยนี่เห็นไหมจริงๆร่มนี้ก็ดูดีนะเส้นนี้อยู่ไกลมากเลยนะ tourism อยู่ไกล sustainable tourism มากแต่ก็ยังอยู่ใต้ร่มเพราะว่า sustainable tourism คือ tourism ทุกอย่างนะต้องอยู่ใต้ร่มแต่ว่าก็ทำได้ยากและช้ากว่านะครับokay, let me have a look a little bit. โอเคไหนๆพูดถึงเรื่องทำอย่างไรและทำได้ยากแล้วผมว่าข้ามมาตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องประเภท alternative tourism ตรงนั้นมันไม่ค่อยมีอะไร so the limitations of sustainable tourism yeah there are many but in uh, these slides talk about four transport control lack of social awareness of the impacts of non-sustainable tourism economic limitations แล้วก็ tourism industry issues so there are these issues and concerns when there's a lot of tourists coming in, right? I don't know if have you been to Jot Fair? เคยไปจอร์จแฟร์ไหมหลังๆน่าจะไม่ค่อยมีคนไทยไปแล้ว because you might have been there or you might have heard that it's too crowded, Jot Fair, at the back of Central Ramanai. It's a lot of tourist buses, like 20, 30, 40 at the time, at one time. Parking along, the traffic is really congested, and a lot of those. I think you've experienced some experience of that. A lot of those mass tourist destinations, เป็นท่องเที่ยวแบบมหาชน so it's like so many traffic going on. Or you can think of some festival like Songkran, right? It's a lot of traffic going out of Bangkok to places, going back to home, or you can think about like Khao San or some places. Khao San, they don't allow you cars in anymore, but you can still think of it's not just transportation, but also crowd of people, right? And traffic congestion creates so many problems too, not just waste of time อันดับแรกเลยนะเสียเวลา but it's also waste of energy because you're stuck in there your car is not moving but it's still the engine is still on, right? So you consume energy all the time and you waste money from that consumption of energy, and also you produce pollution, right? Carbon dioxide coming out of your tailpipe. So how do we deal with that? That's huge because tourism is about moving people from one place to another ใช่ไหมการท่องเที่ยวคือการเคลื่อนย้ายของคนไปตลอดเคลื่อนย้ายระยะไกลระยะใกล้ก็แล้วแต่นะครับ long distance short distance it's a big impact especially in big cities like Bangkok. I want to know also like can you imagine if there's no tourists in Bangkok at all? Let's say like okay we get rid of tourists we are Thanos we just snap the fingers รู้จัก Thanos ไหมน่าจะพอเกิดทันนะปุ๊บทัวริสต์หายหมด gone what will happen to the traffic of Bangkok? I think it's going to be better not much better but better เนอะคือถ้ารถที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวปุ๊บหายไปด้วยคิดว่ายังไงประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ especially in central Bangkok นะเอาแบบในกลางตัวเมืองนะเขตในแบบชั้นในของกรุงเทพถ้ารถท่องเที่ยวหายเออ
จะช่วยลดติดไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณหนึ่งนะรถท่องแต่นั่นคือ เที่ยวนี่ overall นับ picture แบบครับ รถท่องเที่ยวนี่นับเป็นพวก Grab อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันอ่าคำถามดีเนอะเดี๋ยวนี้มี Grab มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่ว่าสไลด์เนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็เลยอืมไม่ได้พูดจริงๆก็นับด้วยได้นะสมมติว่า Grab เซมั่วๆขึ้นมานะ50%เป็นทัวริสต์นั่ง50%เป็นคนโลคอลนั่งถูกไหมถ้าเราบอกว่าทัวริสต์หายไปหมดเลยปุ๊บ Grab ก็หายไป50%นะเออใช่ไหมก็ใช่นับด้วยได้แล้วก็นับพวกรถบัสรถทัวร์รถแวนรถอะไรต่างๆอีก แต่นั่นคือภาพรวมเนอะ that's overall but if you specifically look at certain areas เนอะถ้าไปดูแบบเนี่ยบางจุดเลยอย่างเงี้ยแถวแบบจอร์จแฟร์แถวพระบรมมหาราชวังที่รถบัสจอดกันเยอะถ้าปุ๊บตรงนั้นนะถ้าหายไปนะตรงนั้นนี่โล่งเลยนะถูกไหมก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นความท้าทายแล้วกันผมคิดว่าคำว่า limitation เนี่ยหรือ limiting factor เนี่ยมันดูแรงไปนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็น challenges ดีกว่าคือเป็นความท้าทายประเด็นท้าทายที่จะทำต้องแก้ไขคือมันเยอะมากอันนี้เขายกมาให้แค่4 อันเยอะมากนะครับทำได้ยังไงบ้างอ่ะ transport control ทำได้อย่างไร how can we control or make transportation better ใช่ไหมก็ restrict ก็ไม่ให้เข้าก็มีบ้างบางจุดแต่ก็มันก็ต้อง balance sustainability is always about balance like let's say okay if you say oh tourists cannot come tourist cars or vehicles cannot come into this area มันก็จะกลายว่างั้นทัวริสต์ก็ไปลำบากก็ไม่ไปเราต้องแบบทำยังไงเข้าได้ตอนไหนเมื่อไหร่พวกนี้ไม่เป็นรายละเอียดที่มันจะมีตัวอย่างที่อาจจะต้องไปหาดูในบางกรณีบางจุดบางที่ในประเทศไทยอาจจะมีบ้างอาจจะไม่เยอะแต่หลายประเทศก็ทำเราจะเคยได้ยิน อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับทัวริซึมโดยตรงแต่ว่าที่สิงคโปร์ทำแล้วก็เคยมีพูดกันในเมืองไทยหลายรอบและล่าสุดก็เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองมั้งที่บอกว่าเอ่อเพื่อลด PM ใช่ไหมจะเอ่อให้มีค่าเข้าเมืองใช่ไหมแบบลดจากเอ่อเขตรอบนอกกรุงเทพจะเข้ามาในเขตชั้นในกรุงเทพจะต้องเสียค่าเข้า50 บาทหรืออะไรที่อย่างผมจำไม่ได้แล้วแต่สิงคโปร์ก็ทำนานแล้วทำมาเป็น20 ปี ก็ของเราก็พูดกันมาหลายปีก็ไม่เคยสำเร็จเพราะพูดทีนึงก็โดนด่าใช่ไหมครับอืมมันก็ต้องบาลานซ์ว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะเป็นเวลาไหมหรืออะไรต่างๆก็มีหลายๆที่ก็ทำแล้วบ้างแล้วนะครับในเมืองไทยเอง certain areas have applied restrictions right for example tourist car can come in only at this time or that time not during rush hours or if they come in they have to pay more money fees so that it sort of reduce the amount or you can think of another one yeah another good example is uh, หมาหยาบีชรู้จักอ่าวหมาหยาไหมเคยไปไหมอ่าวหมาหยามันอยู่แถวภูเก็ตเนาะผมก็เคยไปฉกทีหนึ่งนานมากแล้วแต่ไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้นะเอ่อ that area PP ไหมอยู่ใกล้ๆ PP หรือเปล่ารู้สึกจะใช่นี่ PP Island um they have zone เขาทำ zoning จริงๆหลายๆที่ก็เริ่มเอามาใช้บ้างแต่ก็แล้วแต่ว่าหมายถึงว่ามันต้องบาลานซ์ zoning you cannot the boats transportation not only car boats as well the boats cannot get in certain areas like maybe 500 meters from the beach like in the past you can just เขาใช้คำว่าอะไรวะไม่ใช่ park the boat dock the boat เหรอ you can dock the boat ก็คือเอาไปเรือไปเทียบอะไปจอดเทียบแบบ on the beach right and there's so many I don't know you can Google it you see pictures of like hundreds of boats next to the beach and thousands of tourists walking like oh Maya Beach very beautiful very famous หนังเรื่อง The Beach เนาะ20 กว่าปีละพวกเราก็น่าจะเกิดไม่ทันแต่น่าจะพอไปหาดูได้อยู่ตามแพลตฟอร์มต่างๆ Leonardo DiCaprio ทำให้ Maya Beach กลายเป็นแบบ world famous เป็นแบบใครมาไทยก็ต้องมาใครมาภูเก็ตก็ต้องไป and since the past อะไรเนี่ยโทษที since the past
I don't know, 10, 12 years ago, like they realized that, oh, this is not sustainable at all. We cannot just do this anymore. So they began the restriction, right? The boats cannot get in too close to the beach. And tourists cannot even get on the beach now. I think now, in the past, I'm not sure, but now they cannot walk on the beach. They just have to be on the boat, like 300 or 500 meters away, and then just take pictures เนอะไม่เขาไม่อนุญาตให้ลงไปแหละตอนนี้ให้ธรรมชาติฟื้นตัวบ้างนะครับนะโซนนิ่งเนี่ยเห็นไหมโซนนิ่งก็คือแบบโซนนี้เข้าได้โซนนี้เข้าไม่ได้หรือเวลาด้วยโซนนิ่ง and time management เนอะก็คือว่าโซนนี้เข้าได้ช่วงนี้เท่านั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ Another important word is called carrying capacity เนอะ important concept in sustainability เลย carrying capacity คือความสามารถในการรองรับแต่ง่ายๆว่าอย่างนั้น ซึ่งก็แปลตรงๆเนอะ carrying capacity ก็คือ capacity to carry the amount of the number of people or the amount of cars or the amount of whatever that that area สมมุติว่า area มีเท่าไหร่10 ตารางกิโลเมตรหรืออะไรก็ว่าไป how many people can be there at one time ใช่ไหม if you don't limit it can be I don't know 10,000 1 million people it's gonna be big problem. So carrying capacity is this idea that okay, in certain in one area or in one place, there should be there is a limit, and you should use that limit to manage the number of tourists, the number of cars, the number of boats that allowed in the area at one time. เนอะเวลาหนึ่งเนี่ยจะให้เข้าได้เท่าไหร่อย่างไร is used a lot in natural tourist destinations as well as cultural tourist destinations นะครับ around the world not so much in Thailand but yeah there's some มีความพยายามที่จะทำอยู่เยอะพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วที่หนึ่งที่พูดกันบ่อยๆแล้วก็ยังทำได้ไม่ค่อยสำเร็จแต่มีความพยายามจะทำก็คือภูกระดึงใครเคยไปภูกระดึงบ้างไหมครับอย่างน้อยเคยได้ยินแหละเนาะภูกระดึงอยู่จังหวัดเลยนะครับเป็นภูเขาที่หน้าตาแปลกๆขึ้นไปตรงๆแล้วข้างบนก็เป็นพื้นตัดมันไม่ได้เป็นยอดขึ้นไปเนาะมันเป็นตัดดังนั้นก็เลยเวลาขึ้นไปได้ก็สามารถไปแบบทำกิจกรรมได้แบบเยอะไม่เหมือนถ้าเป็นยอดนี้มันก็จะทำอะไรไม่เท่าไหร่เพราะมันก็เป็นสโลปลำบากสวยมากแล้วก็ขึ้นยากแต่คนก็ชอบขึ้นจังเลยนะครับผมเคยไปตั้งแต่เหมือนกัน20 กว่าปีที่แล้วตอนยังเด็กๆอยู่ก็ยังไม่มีลิมิตอะไรก็ขึ้นกันไปเต็มไปหมดผมขึ้นไปช่วงวันลองฮอลิเดย์ด้วยโอ้โหไม่รู้เคยได้ยินคำนี้ไหมทะเลเต็นท์ใครชอบไปสายพวกแคมปิ้งบ้างคือทะเลเต็นท์ก็คือเต็นท์ติดกันเพราะมีพื้นที่ที่เขาให้กางเต็นท์ได้นะลานกางเต็นท์อะเป็นร้อยผมว่าหลายร้อยนะกลางบนพื้นเลยจนมันกลายเป็นภาพประจำจนเขาถ่ายรูปออกมาทำเป็นโพสการ์ดอะโพสการ์ดของภูกระดึงต้องมีโพสการ์ดรูปทะเลเต็นท์ในช่วงวันหยุดยาวหน้าหนาว เพราะว่าเขาขึ้นไปดูไมเมเปิลเป็นที่ไม่กี่ที่ที่แบบมีไมเมเปิลเปลี่ยนสีให้ดูแล้วก็มีความหนาวเย็นมีน้ำตกมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่สวยอะไรอย่างเงี้ย and there have been some talks about limiting by carrying capacity and then there's some numbers come up like มีตัวเลขที่เขาไปศึกษากันมา4,000 2,000อะไรเงี้ยก็ว่าไปขึ้นไปได้กี่คนต่อวัน but Thai people are Thai people เนอะคนไทยก็คือคนไทย so it's really difficult for the government to try to do that I don't know if it's successfully been done already or not but I heard that they try to do that by like making like online booking and blah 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 but then there are people just driving to the foot of the mountain เนอะไปตีนเขา and then they just ask the staff there like oh I drive from Bangkok 6 hours please let me up please let me go up or something and maybe they do some bribery I don't want to talk about that but you know what happened in Thailand right
มีการแบบว่าอะไรนิดหนึ่ง so I'm not too sure if it's already been successfully done but that's how you do it right so it's not yeah when you talk about carrying capacity it's not only about transportation but also people right and all kinds of transportation um also parking spaces is important right parking space can be one of the limiting factors as well ใช่ไหมเป็นจุดเป็นประเด็นปัจจัยที่จะจำกัดได้คือว่าที่จอดรถเราก็ทำที่จอดรถไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยคนก็มาไม่มีที่จอดรถก็ไม่มาอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะแต่มันก็ต้องเราก็อยากได้นักท่องเที่ยวนะเราก็อยากได้สตางค์นะต้องหาบาลานซ์ต่างๆนะครับ public transportation is another thing เนาะดูตัวอย่างกรุงเทพตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะไปหลายๆที่ไม่ต้องขับรถไปเองแล้วนะครับ if you have public transportation available and comfortable reliable นะ public transportation มันก็ต้องมีด้วยนะไม่ใช่ว่ามีเฉยๆมีแล้วแบบมาบ้างไม่มาบ้างนั่งไม่สบายหรือราคานะ price also right if you have low price low cost frequently available and comfortable public transportation that could help as well like a lot of people say oh okay let's not drive there we can take a bus we can take a train it's not expensive it's comfortable blah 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 so you could see governments play a big role ใช่ไหม governments lack of social awareness lack of environmental awareness ก็คือคนยังไม่ค่อยตระหนักกันอันนี้ผมว่าเก่าไปนิดนึงแหละอย่างที่บอกสไลด์มัน10 กว่าปีแล้วเนาะ I think people are more aware especially tourists and like I said European tourists they are very aware of the environmental issues right and a lot of businesses right tourism businesses are aware of this because they know, especially if they're local small business, ถ้าเป็นธุรกิจท้องถิ่นขนาดเล็ก they know that they have to keep their place nice and clean and less crowded and everything and less crime because then people will come to their place. Right? It's common, right? Like I said many times, if your place is dirty, full of robbery and theft, it's not clean, it's polluted, there's no space, there's too crowded. Less tourists will come, less and less and less tourists will come, and they will just, give bad reviews. ใช่ไหม These days very quick เนอะเร็วมากตอนนี้อะไรไม่ดีเกิดที่ไหนรู้กันปั๊บเลยแล้วแชร์กันอย่างรวดเร็วรีวิวเข้าไปโอ้ยมาที่นี่ที่จอดรถน้อยคนเยอะสกปรกมีขโมยขโจรล้วงกระเป๋า so I think they understand a little bit better now maybe not a little bit a lot better พอดีได้ผมทำโครงการอะไรกับภาคธุรกิจเอ่อที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวอยู่บ้างด้วยเขาก็ตระหนักเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วล่ะเยอะขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยเป็นเทรนด์ใหญ่เท่าไหร่แล้ว economic limitations หรือ economic challenges เนาะความท้าทายทางนี้ก็จริงก็ไม่พูดถึงบ้างแล้วก็คือว่าเฮ้ยก็มันก็ต้อง balance we want sustainability but economy is a part of that right economy ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ economy ก็ต้องโตนะครับในขณะที่สังคมก็ต้องดีสิ่งแวดล้อมก็ต้องดีเนาะมันเป็นเรื่องของ how to balance that because tourism is the biggest or the largest industry in the world. And people like traveling, right? I mean, most people, right? You can ask yourself, most people like traveling. นะชอบเดินทางถ้ามีโอกาสถ้ามีตังค์ก็นึกผมก็พอจะมีเงินขึ้นมาก็จะนึกก็ไปไหนดีล่ะทีนี้นะครับเนาะ so mass tourism is still the biggest money maker ใช่ไหม mass tourism คือท่องเที่ยวแบบไปที่คนท่องเที่ยวเยอะๆหรือว่าเอ่อนั่นแหละนะครับมันก็ยังเป็นตัวทำเงินสูงสุดอยู่ so how to balance it how to make mass tourism also sustainable right how to make Pattaya and Phuket and Bangkok more sustainable how
how to make businesses in those areas more sustainable, how to make tourists who come to this area more sustainable. Because if you talk about like small places like, okay, for example, you might have heard about เกาะยาวน้อย or เกาะหมาก or I don't know, some places in the north นะพวกพื้นที่เรียกบางที่อะไรเงี้ยเขาทำ sustainability ได้แล้วสำเร็จไม่ยาก เพราะว่ามันพื้นที่เล็กแล้วก็คนไม่เยอะนักท่องเที่ยวไม่เยอะธุรกิจไม่เยอะมองไปในทางเดียวกันก็ทำเกิดขึ้นได้แต่ที่มันใหญ่ๆที่มันคนเยอะๆมีธุรกิจเยอะๆมันก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันจะบาลานซ์อย่างไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจ economic status economic condition โดย especially economic downturn นะภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากช่วงนี้ใช่ไหมครับแป๊บๆก็อย่างช่วงนี้ก็บอกว่าคนก็บอกเศรษฐกิจไม่ดีอีกแล้วแต่อันนี้ก็ต้องดูกันตัวเลขมันก็จะไม่ได้บอกอะไรมากนะพวก GDP พวกอะไรพวกนี้นะแต่สมมติว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยเศรษฐกิจไม่ดีก็เศรษฐกิจไม่ดีมีผลกระทบกับท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆไม่ใช่เศรษฐกิจอย่างเดียวนะมาพูดถึงมันก็พูดถึงหลายๆอย่างโควิดเองหรือว่าอะไรต่างๆที่ disaster อย่างตอนนี้ earthquake ก็อาจจะมีผลก็ได้ เพราะว่าอะไร The reason is tourism is not basic needs tourism ไม่ได้เป็นปัจจัยหรือความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ถูกไหมถ้าจะเคยเรียนกันมาในหลายๆวิชามีอะไรมันมี shelter บ้านที่อยู่อาศัย clothes เครื่องนุ่งห่ม medicine ยารักษาโรค food air water แค่นี้คุณ survive แล้วจบ you don't need other things you don't need expensive things ไม่ต้องอยากได้ของแพงอะไรนะ especially you don't need traveling ไม่ต้องเที่ยวก็ไม่ตายเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการลดการท่องเที่ยวเพราะว่ามันต้องลด cost ใช่ไหมอันนี้เขาพูดถึงbusiness ลด cost but tourist also ลด cost ของตัวเองใช่ไหม tourist ก็ travel ลดลงเพราะว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีเลยว่ะเก็บตังค์ไว้ก่อนหรือว่าบางคนก็โดน lay off หรือว่าทำธุรกิจแล้วไม่ได้กำไรเท่าเดิมก็ต้องลด cost of living เนอะก็เป็นประเด็นที่ท้าทาย tourism industry issue also it's not easy to be sustainable ไม่ง่ายอย่างที่บอกแล้วไม่ได้ทำง่าย tourism industry tourism business the first thing they have to think about is money right profit ใช่ไหมก็ต้องคิดถึงว่าทำยังไงถึงได้กำไรก่อนไม่งั้นก็ they are going to go out of business ก็ต้องเลิกกิจการ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือการเปลี่ยน change is a big thing for everything and everyone and for tourism business is huge เนอะการเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแต่วิธีการคิด mindset they have to change their mindset first and then they have to change their operation right they have to buy new equipment sometimes right for example if you are like a tour company maybe have to buy new cars that produce less pollution ไปใช้ eco car แทนไปใช้รถที่สร้าง pollution น้อยเพื่อให้กิจการมัน sustainable มากขึ้นในในเพื่ออะไรที่จริงในบทนี้มันคือเกี่ยวกับการที่จะไปหาตลาดนักท่องเที่ยวที่เป็นตลาดนักท่องเที่ยวแบบยั่งยืนใช่ไหมก็คือต้องเปลี่ยนพวกนี้เพื่อสมมติจะอยากจับตลาดยุโรเปียนแล้วกันพูดมันแบบให้เห็นชัดเจนคนยุโรเปียนเขาก็จะมองเรื่องพวกนี้ว่าเอ๊ะ บริษัทนี้ได้รับการรับรองซึ่งพูดไปเมื่อสไลด์ที่1ไปแล้วใช่ไหมมันต้องได้รับการรับรองว่าเป็นบริษัททัวร์ที่เอ่อได้รับตรารับรองอ่ะนะจะเป็นตราอะไรก็แล้วแต่อ่าเป็น sustainable tour operator มีตรานี่ได้3 ดาว5 ดาวอะไรก็ว่าไปเขาก็จะดูแต่การที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันมีต้นทุนที่จะต้องจ่ายเยอะเพราะมันต้องเปลี่ยนไง ถ้าทำแบบเดิมมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ so you have to change a lot of your operation you have to change your equipment you have to change like hotels have to change
there are like light bulbs เนาะเปลี่ยนหลอดไฟ from normal bulb to LED bulb นะเปลี่ยนจากหลอดธรรมดาเป็นหลอด LED อะไรต่างๆเพื่อได้รับการรับรองขึ้นมา there's a lot of cost involved in that so that's the first thing นะจะต้องลงทุนก่อน but the good thing is you will get your return on investment รู้จักคำนี้ไหมครับ ROI return on investment very quickly so if you think in long term actually being sustainable save you money นะทำให้ประหยัดเงินมากกว่านะอย่างเช่นเปลี่ยนจากหลอดธรรมดาเป็นหลอด LED ค่าไฟลดเลยใช่ไหมครับสมมติว่าตอนเปลี่ยนโอเคมีการลงทุนอ่าให้ตัวเลขง่ายๆมั่วๆไปแล้วกันสมมุติหลอดธรรมดาติดไปแล้วไม่มีคอสแหละเปลี่ยนหลอด LED ต้องลงทุนเพิ่มอีกหลอดละ100 บาทเปลี่ยนทั้งโรงแรมห้า5,000หลอดละ5ล้านโอ้โหปวดหัวเลยโรงแรมต้องหาตังค์5 ล้านมาเปลี่ยนแต่เปลี่ยนปุ๊บค่าไฟลดจากเดิมเดือนละ1 ล้านเหลือเดือนละ500,000อาจจะเวอร์ไปหน่อยนะแต่สมมติประมาณคุณคืนทุน5 ล้านภายในเท่าไหร่10 เดือนอาจจะเร็วไปหน่อยสมมติว่าจาก1 ล้านลดมาเหลือ700,000แล้วกันคุณคืนทุนภายในเท่าไหร่ประมาณ2 ปีไม่ถึง2 ปีดีหลังจากนั้นคือจะเรียกว่ากำไรก็ว่าได้เพราะแทนที่ต้องเสียปีละล้านโทษทีเดือนละล้านไปเรื่อยคุณเสียแค่เดือนละ700,000หลังจากนั้นก็คือกำไรอะก็เปลี่ยนอันนี้มันเลยเป็น argument ที่พอได้เหมือนกัน tourism industry พอจะพอจะเห็นแหละณตอนนี้ but another thing is that change always meet with resistance because you don't change only your equipment you have to change the operation the whole operation right that includes staff as well นะครับ resistance คืออะไรต่อต้านเนาะมีแรงต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมีแรงต่อต้านเสมอในทุกๆเรื่องลองคิดถึงเรื่องการเมืองในประเทศไทยก็ได้นะครับก็จะมีแรงต่อต้านอาจจะไม่ได้ต้านแรงแต่ก็เป็นไม่ทำ they just don't do it right for example you make some rules that will make your hotel more sustainable but then staff may not follow those rules like for example switch off the lights whenever the room is not used but staff didn't do it maybe it's not that it's not that they are stubborn but they do it's not that they intend not to do it ไม่ได้ตั้งใจ but it's the habit right and all habits die hard เคยได้ยินไหมสันดานเดิมๆมันตายยาก so it's their habit so just go out of the room without switching off the electricity because it's their habit so you have to have some training have some I don't know maybe you put the signs there turn off the lights or you have to help the staff as well okay. Yeah, and there's here the lengthy return of investment in return on จำไม่ได้ผมเข้าใจว่าเป็น on มากกว่านะทำไมนี่เป็น off ไม่รู้นะอาจจะได้ทั้งคู่ก็ได้ return of investment หรือ return on investment lengthy คือยาวโอเคตัวอย่างเมื่อกี้มันเป็นตัวอย่างที่อาจจะง่ายไปหน่อยคือว่าเปลี่ยนหลอดไฟมันชัดเลยใช่ไหมเพราะมันลดค่าไฟเยอะแต่บางอย่างที่ไปเปลี่ยนอ่ะมันอาจจะไม่เห็นอ่าเยอะไม่เห็นเร็วใช้เวลานาน5 ปีกว่าจะคืนทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้คิดหนักมากขึ้นเจ้าของหรือว่าผู้บริหารจะแบบอืมโหต้องลงทุน3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านแล้วแบบตั้ง5 ปีคืนทุนเหรือ7 ปีเหรอ10 ปีมันมันจะดีเหรอเขารอนานขนาดนั้นไม่ได้นะถ้าเราไปทำธุรกิจเราอาจจะได้ยินเรื่องนี้ขึ้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคิดธุรกิจอย่างเดียวเลยนะบริษัทธุรกิจก็จะคิดถึงคืนทุนแค่1 ถึง 2 ปีเต็มที่3 ปีเราก็จะไม่คิดไกลมากแล้วถ้ามันยาวมากเนี่ยมันก็จะเริ่มคุยยากแล้ว
แล้วก็มีอันนี้พวกนี้เป็น challenges ของการที่จะทำให้ทัวริซึมเนี่ยมัน sustainable มากขึ้นโดยเฉพาะ mass tourism โดยเฉพาะ mass tourism เนอะนึกถึงอย่างกรุงเทพพัทยาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่อันที่มันเป็น eco cultural เป็น rural tourism ที่มันอยู่ในพื้นที่เล็กๆอะไรอยู่แล้วหรือเกาะบางเกาะที่เขาเล็กๆแล้วเขามีการบริหารจัดการที่เขามีเจ้าของไม่เยอะอะนะครับอย่างที่อาจจะเคยได้ยินเนี่ยเกาะยาวน้อยเกาะหมากอะไรเงี้ยมันมีไม่กี่รีสอร์ทหรือว่ารีสอร์ทต่างๆก็เป็นเหมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติกันด้วยเนี่ยมันคุยกันได้แล้วก็ทำสำเร็จนะค่อนข้างดีหลายๆที่แต่มันจะเป็นเล็กๆๆในขณะที่พื้นที่ใหญ่ๆก็ยังยากอยู่แต่ก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำก็อย่างที่บอก big part มันคือ mass tourism อะถ้าไม่ทำไอ้ small part สำเร็จแล้ว big part มันก็ยังไม่ sustainable แล้วแล้วภาพรวมทั้งหมดมันก็ยังไม่ sustainable อะสิมันก็เลยมีเนี่ย alternative tourism ขึ้นมาที่มัน more sustainable แล้วก็มีชื่อเรียกหรือประเภทอีกมากมาย special interest tourism ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับ sustainable เท่าไหร่มันเป็นเรื่องของ tourism มากกว่าที่เขามี special interest บางอย่างอย่างเช่นเนี่ย fishing cooking bird watching อย่าง fishing เองนี่ก็มีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันเนาะอาจจะเคยได้ยินบ้างแบบไปตกปลาอะไรปลาเป็นปลาที่สงวนหรือเปล่าอะไรแบบแต่ก็โอเคมันเป็น alternative tourism ที่สามารถที่เนื่องจากมันเป็นตลาดเล็กมันไม่แมสมันสามารถที่จะไปพยายามไปทำได้ง่ายกว่า you can have regulations, right? You cannot fish here, or you can fish here, but you have to fish only big fish, not small one. If you catch small one, you release back ใช่ไหมปล่อยกลับอะไรก็ว่าไปหรือว่ามีเรื่องของ bird watching ห้ามเข้าพื้นที่นู้นที่นี้อะไรมันทำได้ไม่ยากเท่าmass tourism หรือว่าเป็นเรื่องของ cultural tourism ก็เป็นบางที่มันก็จะสามารถให้พวกเอ่อกฎระเบียบได้ดูจัดการได้ง่ายขึ้นได้ง่ายกว่าว่าอย่างนั้น Hard Adventure Tourism ก็เป็นพวกกิจกรรมแบบเสี่ยงๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นพวก extreme เนาะ extreme daring dangerous activities เนอะ white water rafting bungee jumping rock climbing paragliding ใครเคยเล่น paragliding ไหมผมอยากเล่นเนี่ยแต่ผมกลัวความสูงมันที่จำก็ไม่กล้าจริงๆมันที่จำเคยคิดนะว่าถ้าจะทำได้อยู่เพราะว่ามันสูงมากจนมันอาจจะไม่กลัวเท่าไหร่แล้วแต่ paragliding มันคือที่เป็นเครื่องร่อนอะแล้วมีใบพัดติดข้างหลังมันขึ้นไปมันเหมือนขับเครื่องบินนิดๆนี่นแหละประมาณเส้นเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันดูหาเซฟตี้ไม่ค่อยได้อยากเล่นมากเลยเห็นคนเขาไปเล่นแล้วแบบเฮ้ยเห็นวิว ก็เป็นอะไรที่เสี่ยงถ้าเป็น soft adventure ก็จริงๆก็แทบจะไม่ใช่จะเรียก adventure ทำไมก็ไม่รู้นะครับอย่างเช่นเนี่ย wine tasting adventure tourism อืมเหรออืมแต่ว่าเป็นพวก niche tourism แล้วกันคือเป็นตลาดเฉพาะอยู่จริงๆผมว่า soft adventure tourism อะมันคือ special interest tourism นั่นแหละนะครับ wine tasting culinary tours เนี่ยเขาเอา fishing มาไว้นี่ด้วยนะครับก็บางอย่างมัน overlap กันเนาะมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยแบ่งแยกขนาดนั้นนะฟู้ดทัวริซึมตอนนี้ก็มาแรงเนาะมาเพื่อแบบไปชิมมิชลินไกด์ตามรอยมิชลินต่างๆหรือว่ามาทำกิจกรรมก็มีมาทำเป็นคุกกิ้งคลาสก็มีเยอะนะครับแต่ที่น่าสนใจแล้วอยากพูดถึงเยอะหน่อยก็คืออันนี้ครับ responsible tourism green eco tourism พูดไปเยอะละ responsible tourism เป็นคำที่มีมาพักใหญ่แล้วเหมือนกันเนี่ย2002ก็20กว่าปีแล้วนะมาหลังจาก sustainable tourism หน่อย sustainable tourism มาสัก90199อะไรก็ว่าไปไม่รู้เหมือนกัน responsible tourism is a movement people who are interested in sustainable tourism think that sustainable tourism is too abstract อย่างที่บอกว่าคำว่า sustainability เนาะไปดู definition ส่วนใหญ่ทั่วๆไปอะมัน abstract มากเลยมันแบบ keeping balance between economy, society, and environment in the long run, keeping things for the future generation จะได้ยินนี้บ่อยๆแรกๆเลย1987ออกมาเลย
definition เนี่ย future generation ก่อนเลยเอ๊ะอะไรอ่ะเก็บอะไรเก็บเท่าไหร่เก็บยังไงนานแค่ไหนไม่บอกหรือผมบอกผมก็ไปคิดอันที่มัน simple กว่านี้เข้าใจง่ายกว่านั้นคือ making the world a better place no better environment better society better economy making positive impact more than negative impacts อะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงหลายๆอย่างก็มาจากอันนี้แหละมาจาก responsible tourism เพราะว่าคนที่เขากลุ่มที่เขาคิดคำนี้ขึ้นมาบอกว่า responsible มันฟังแล้วมันเก็ตกว่า so you are responsible all the stakeholders นะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเนาะ tourists are responsible tourism businesses are responsible governments are responsible local people are responsible for making tourism more sustainable for making more positive impacts and reducing less negative impacts ผมก็อ๋อโอเค you are responsible so everyone have to take actions they have to change their behavior they have to change their mindset that okay they're not gonna just make money or they're not gonna just enjoy themselves but also they want to improve the life of people around them they want to improve the environment around them ก็มีอะไรบ้างเนี่ย improve local people improve working conditions minimize negative impacts to society environment economy ใช่ไหม provide more enjoyable experience to tourists ใช่ไหม and also นี่ talking about PWD อันนี้เขาใช้คำว่า physically challenged people แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ people with disabilities นะตอนนี้ก็มีหลายคำแหละผมก็ไม่รู้คำไหนถูกต้องกว่ากันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะก็คือแบบพวกแบบpeople who use wheelchair ใช่ไหม whether they cannot walk or they are old or people who cannot see people who cannot hear อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้เขาได้มีโอกาส enjoy tourism ด้วยเท่ากันนะครับรวมไปถึงเรื่องของเนี่ย being culturally sensitive นะ respectful เนาะก็คือแบบให้ความเคารพวัฒนธรรมอื่นๆด้วยไม่ใช่มาแล้วก็ไม่สนใจถ้าทำแบบอะไรก็ได้เละเทะไปหมดเนาะก็จริงก็คือหลักการเดียวกันกับที่ผมพูดไปหมดแล้วแต่เขาขอเปลี่ยนชื่อคือ เมื่อกี้อย่างที่บอกคือ sustainable tourism เดิมทีหรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เปล่าไม่รู้นะแต่สำหรับพวกผมเวลาผมสอนนะผมก็จะสอนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเนาะว่าให้มันคือการเที่ยวทัวริซึมทำยังไงให้ช่วยเกิดผลกระทบทางบวกต่อเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่รู้เวลาหนังสือหรือว่าอะไรที่คนอื่นเขาสอนเนาะเขาอาจจะสอนแบบ abstract กว่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นจริงของผมที่เวลาผมพูด sustainable tourism ผมพูดออกมาใกล้กับทาง responsible tourism มากกว่า ตอนหลังๆก็ผมก็เลยเอาตรงนี้ขึ้นมาพูดเยอะเหมือนกันแต่ก็ตรงกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นส่วนใหญ่แต่เป็นคำที่จะบอกว่ายังไงดีไม่ยังไม่ฮิตเท่า not as popular as sustainable tourism even though it's been around more than 20 years เนอะมีมา20 กว่าปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ popular คนก็ยังใช้ sustainable tourism กันรัฐบาลส่วนใหญ่ก็ใช้ sustainable tourism กันมีคนใช้บ้าง responsible tourism แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่ามันมีความต่างกันหรือว่ายังไงนะครับเนอะก็นี่ก็เป็นสรุปอีกทีหนึ่งครับ responsible tourism is about respecting local people and their environment uh, responsible travelers have opportunity to form and bond with local community นะครับ responsible travelers bear in mind that this type of tourism must be beneficial to both local economy as well as themselves and also the environment เนาะก็ก็ green and eco tourism ก็มีคนพูดกันเยอะและก่อนหน้านี้ green eco tourism ใช้กันเยอะแล้วก็พอ sustainable tourism มาแทนก็ไม่ค่อยมีคนพูดใช้สองคำนั้นเท่าไหร่อ่าอีก2 สไลด์น่าจะจบละก็คือ market potential จริงๆ2 สไลด์เนี่ยมันน่าจะไปอยู่ประมาณแถวนี้ ไม่รู้ทำไมเขาคงมีวิธีคิดอาจจะต่างกันนิดนึงก็คือว่าแล้วตลาดเมื่อกี้ซึ่งเพิ่งพูดไปแล้วก็คืออย่างเช่นตลาดอ่ายุโรป
เป็นหลักอะไรเงี้ยถ้าพูดในลักษณะของ geographical regions เนาะภูมิภาคแต่อันนี้ก็พูดในลักษณะของตลาด market segmentation รู้จักใช่ไหมครับ market segmentation การแบ่งตลาดเนาะสินค้าหรือบริการทุกอย่างเลยแหละมันไม่มีทางที่จะ appeal กับ customer ทุกประเภทได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเขาเรียกว่า segmentation ของ market ออกมาว่าแล้วสินค้าบริการเราจะไปเจาะตลาดกลุ่มไหนดีเนาะมี target market พอมี segment ออกมาแล้วก็เราก็ target ไปแค่บาง segment ในนั้นใช่ไหมอันนี้ก็เป็น segmentation target market ของ sustainable tourism ซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะกลายเป็น mass หมายถึงว่า mass tourism ก็จะเอา sustainability เข้าไปรวมในไม่นานนี้นะครับก็มันก็ค่อยๆเห็นเทรนด์แล้วแต่อันนี้นานหน่อยเมื่อก่อนนะครับก็คือว่าแล้วแบ่งตามกลุ่มในเชิงอายุเนาะ mature age higher income เนอะ which I don't think is true ทะเลาะกับทลายอยู่แล้วคนที่มีอายุและมีรายได้สูงก็จะเป็นคนที่ชอบ sustainable tourism ไม่เกี่ยวเนาะแต่อย่างที่ผมพูดเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่าเนี่ยมีการอย่างนี้ด้วย ก็คือ European because European countries they have very good education ใช่ไหมส่วนใหญ่จะมีการศึกษาค่อนข้างดี education น่าจะสำคัญกว่าอายุกับรายได้นะใช่ไหมสำหรับผม and they also aware of this you could go to if you've been to Europe or you've heard about it you see that they try very much to like uh, preserve their culture, take care of their nature. They have very good recycling program. They like all the whole life of European people. They think about sustainability much more than American and a lot of Asian people. Maybe Japanese are a little bit different. Yeah, Japanese is another region where tourists are aware about sustainability a little bit more, right? So I'm not sure about in terms of the age or the income segmentation that would work, but it's more cultural, country-based segmentation that would be better. But if you say, okay, if you say, okay, European tourists who are more mature and have higher income are more interested in sustainable tourism yes ถ้าอยู่แบบมาจากพื้นที่เดียวกันที่เขามีเอ่อ mindset ไม่ต่างกันมากคนที่โตกว่าหรือว่ามีรายได้สูงกว่าก็จะสนใจมากกว่าใช่ because a lot of young visitors are still thinking more about adventure nature experiences blah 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 ใช่ไหม so they might not be as sustainable but they know as well. I don't know if you have this experience, but if you have chance, yes, you go to tourist places and talk to tourists and ask where they come from, and then you will realize that there are a lot of Europeans, some Americans and Canadian, yeah, and some Asian tourists, but more European tourists. They will talk about issues related to sustainability, right? They probably mention, I like to spend money on local businesses, right? I like to go buy street food rather than going to nice restaurants or chain restaurants ใช่ไหมอยากไปแบบไปร้านสตรีทฟู้ดหรือเล็กๆมากกว่าที่จะไปร้านใหญ่หรือร้านที่เป็นสาขาเป็นบริษัทใหญ่อะไรเงี้ย because they aware ใช่ไหม of this. So it's getting bigger and bigger, this kind of market. Like I said, it will be the mainstream จะกลายเป็นกระแสหลักแน่ๆ but I'm not too sure when. It's coming soon. So you better learn this one so that you can apply to with other courses when you think about uh, your own business or when you think about going to work for a business. You have to think about this that is that company that I'm going to work with thinking about sustainability or not because it's obviously it's good for yourself
but also it's good for the business ใช่ไหมบริษัทที่เราไปทำด้วยเนี่ยมันมีหลักการพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วเข้าเอาไปใช้ไหมแล้วมันไม่ได้ดีมันอันดับแรกมันดีกับโลกนี้อยู่แล้วคุณก็จะได้อยู่ในโลกที่มันดีขึ้นอันเนี้ยเป็นหลักที่ผมพยายามสอนให้สุดทำไมต้องทำไมต้องคิดถึงเรื่อง sustainability เพราะว่าคุณอยากอยู่ในโลกที่มันดีขึ้นใช่ไหมล่ะคุณอยากอยู่ในโลกที่ดีขึ้นคุณก็ต้องทำโลกมันไม่ดีขึ้นด้วยตัวเองหรอก แต่อีกอย่างหนึ่งคือมันดีกับธุรกิจของบริษัทนั้นด้วยบริษัทที่คุณจะไปทำหรือธุรกิจที่คุณจะสร้างขึ้นมันจะได้เจริญเติบโตเพราะว่าลูกค้าผู้บริโภคปัจจุบันนี้ก็คือพยายามที่จะสนใจแล้วก็ไปสนับสนุนธุรกิจที่มีความ sustainable เพราะว่านอกจากก็คิดกลับมาว่าในฐานะผู้บริโภคเองนอกจากคุณพยายามทำตัวคุณให้มัน sustainable ขึ้นแล้วคุณก็อยากจะสนับสนุนธุรกิจที่มัน sustainable เพื่อให้ภาพรวมแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าทั้งหมดต้องทำร่วมกันรัฐบาลเอกชนลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวแล้วก็เอ่อประชาชนทั่วไปต้องทำทั้งหมดแล้วคุณก็อาจจะอยู่ในโรพวกนี้ได้หลายๆโรด้วยนะ you can be local people right but if you travel you become tourist if you work for a company or your own business you become the business or maybe you work for the government you become government as well so you can be three roles at least ใช่ไหมเป็นสามอย่างแล้วในแต่ละโรคุณก็ต้องทำหน้าที่เพื่อสุดท้ายแล้วโลกนี้ที่คุณจะต้องอยู่ไปอีกหลายสิบปีมันก็จะได้ดีขึ้นมีอากาศดีๆหายใจมีน้ำสะอาดมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีเอ่ออะไรอะไม่ต้องเห็นคนไร้บ้านหรือว่าขอทานหรือทั่วไปหมดไม่มีความขัดแย้งไม่มีสงครามอะไรแบบเนี้ยก็ดูแบบว่าโลกสวยมากก็จริงมันก็โลกสวยก็ทำยากแต่ถามว่าแล้วถามว่าทุกคน ultimately ถ้าจะตอบว่าอยากได้โลกแบบนี้ไหมอ่ะทุกคนต้องตอบว่าอยากได้แต่มันไม่ใช่ง่ายนะครับแล้วทัวริซึมก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่สุดในโลกเนาะก็ต้องพยายามทำตรงนี้ take care of the environment take care of other people มีหลายๆคำเข้ามาอยู่ในนี้เหมือนกัน Green Economy ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่เป็นเรื่องในทางด้านนี้ที่กำลังเขาพยายามโปรโมทกันอยู่เนาะอันนี้ก็ Green Economy ก็พูดมา10 กว่าปีแล้วนะครับประเทศไทยเพิ่งจะมาพูดคำนี้บ่อยๆสัก4-5 ปีนี่มั้ง3-4 ปี Green Green Economy แต่ว่าทั่วโลกก็พูดกันนานแล้วนะครับก็คือภาคธุรกิจทำอย่างไรให้ภาคธุรกิจเนี่ย มันเป็นมีความยั่งยืนมากขึ้นหรือแต่หลักๆเขาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมซะเยอะแต่จริงๆความยั่งยืนมันมีทั้งสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมไปด้วยกันนะครับโอเคหมดแล้วเร็วไปไหมอ่ะผมก็ตอนแรกคิดว่าจะจบไหมแต่จริงพาร์ทนี้มันเนื้อหาน้อยด้วยนะครับโอเคมีคำถามเลยไหมครับอยากจะให้อธิบายตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้อ่ายิบกิ๊บยังอยู่กันไหมเอ่ย ไม่มีอค่ะยู่ครับอยู่ครับคือผมออยู่ธิบายดีค่ะมากผมว่าเสียงผมทำให้รู้สึกง่วงมากเพราะมีคนชอบบอกว่าเสียงผมคือง่วงผมก็พยายามจะใส่ energy ด้วยนะตอนหลัง energy หมดอธิบายเข้าใจครับอธิบายเข้าใจเหรอโอเคงั้นก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้จริงๆผมน่าจะ stop recording เลยแล้วมั้ง